Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam video kali ini, aku akan menceritakan kisah misteri sarang burung walet. Sebelum lanjut, jangan lupa klik tombol subscribe dan nyalakan notifikasinya. Jangan lupa like and share juga ya. Jika kita pernah melihat sebuah bangunan gedung yang tidak memiliki jendela, yang hanya ada satu lubang kecil di puncaknya, cukup tinggi, ada yang permanen, semi permanen, atau yang terbuat dari kayu. Mungkin itu adalah yang disebut sarang burung walet atau tempat untuk burung walet bersarang. Cara membuatnya pun tidak sembarangan karena ruangannya harus benar-benar memiliki suhu dan keadaan yang sesuai dengan yang disukai oleh burung walet, seperti habitat aslinya. Dengan harga yang fantastis mencapai puluhan juta rupiah per kilonya, tentu membuat banyak orang ingin dan bermimpi bisa membuat gedung untuk disarangi burung walet. Walaupun tidak semua orang bisa karena membutuhkan biaya yang mahal. Namun, jauh sebelum adanya gedung-gedung tempat bersarangnya burung walet, dulu sarang burung walet hanya dapat ditemukan di pegunungan di tengah hutan. Butuh perjuangan yang keras untuk mendapatkannya, namun tetap banyak orang yang ingin mencarinya karena harganya yang selangit. Tidak sembarangan orang yang bisa berhasil mendapatkan sarang burung walet itu. Selain dari sarang burung walet gunung yang dikenal gaib, juga banyaknya pesaing yang memiliki tujuan yang sama dan mereka itu adalah orang-orang yang kuat dan sakti. Sebagai bekal harus disiapkan terutama bekal sebuah kesaktian yang dikaji terlebih dahulu sebelum berangkat. Alkisah, si Itang namanya. Ia adalah pemburu sarang burung walet gunung yang sudah pergi ke berbagai daerah untuk mendapatkan kesaktian, mulai dari kekebalan sampai ia bisa berubah menjadi makhluk besar yang menyeramkan. Dirasa sudah cukup bekalnya, lalu ia pergi sendiri jauh ke tengah hutan Kalimantan untuk mencari gua-gua di pegunungan yang disarangi burung walet. Karena perjalanan yang jauh dan medan yang sulit yang hanya bisa ditempuh dengan berjalan kaki, tentu memakan waktu berhari-hari, bahkan bisa berminggu-minggu lamanya. Setelah cukup lama, Itang berkelana di tengah hutan. Akhirnya dia menemukan sebuah gua yang disarangi oleh burung walet. Namun, apesnya, sarang dari burung walet tersebut masih sedikit karena banyak burung yang belum bersarang. Untuk mendapatkan hasil yang lebih banyak, Itang tentu menjaga gua walet itu. Di saat ia menjaga, inilah Itang kedatangan tamu yang juga ingin mendapatkan sarang burung walet. Ia kedatangan tamu yang juga memiliki kesaktian yang sama dengan Itang. Setelah saling menggretak, namun tidak ada yang mau mengalah. Lalu mereka memutuskan untuk saling menyerang, saling memukul, jatuh bangun, hingga menggunakan senjata tajam. Karena memiliki kesaktian dan kekebalan yang sama, tak membuat mereka sedikit pun terluka. Hanya pakaian mereka saja yang robek. Karena semakin panas dan semakin marah, akhirnya Itang menggunakan kesaktian pamungkasnya. Ia berubah menjadi makhluk besar mengerikan
Karena memiliki kesaktian yang sama, tamu yang menantang Itang tadi pun berubah menjadi makhluk besar mengerikan yang sama. Mungkin mereka memiliki perguruan kesaktian yang sama juga ya. Mereka saling serang-menyerang dengan ganasnya, seperti perkelahian serial Naruto dan Sasuke mungkin. Hingga Itang jatuh ke bawah jurang yang tinggi. Karena ilmu Itang sangat kuat, hal itu tidak membuat Itang kalah. Ia kembali mendaki gunung, berlari, dan melompat-lompat seperti binatang buas yang sangat marah. Dan datang lagi sambil meraung, menandakan ia tidak kalah. Mereka kembali berkelahi sampai keduanya sangat lelah. Lalu mereka terjatuh karena terlalu banyak menggunakan kekuatan hingga tubuhnya kembali ke bentuk semula lalu tertidur. Keesokan harinya saat Itang terbangun, ia tidak mendapati orang yang menjadi lawannya tadi malam. Di tempat sebelumnya ia berbaring. Karena khawatir kejutan apa lagi yang akan didapatkannya nanti, akhirnya Itang memutuskan memetik sarang burung walet yang ada dan pulang setelahnya.